Imbolg atá ann agus tá ag clóir tú san airg. Bhí Niamh Bríd iadú ag éirí í chun fósa le duine agus ní raibh si ag éirí, so ghearr si a aghaidh. Lá amháin thug si a go léir agus a bia go léir, agus gcuí si go dtí chun go mbeidh an bia arás, agus tháinig sé arás. Bhí fear paganta tín ina labba into an ospidéal, agus bhí Bríd ag a taobh, agus thosaigh si ag filleadh na luithrig ina crus agus ag intin dó faoi gia. Cuaigh Niamh Bríd go dtí an rí de lion agus dúirt si bálam an méid cohraíonn an talamh agus dúirt sé, yep, is féidir le mé sin na dhéanamh dit. Thosaigh an clocha ag fás. Tá píosa don ceann Niamh Bríd agus tá siad ag thógad go dtí Chill Dara go dtí na sépel. An seachtain tar éis sé seo beag lá saor ar an lún. Beag bláhanna seo ag fás an Santarach, agus beag na léonnta á níos fuda. Agus slán ó Ghaelscoil Chill Dara! Slán!